Kei te hiahia tētahi o ngā iwi o Tūranganui-ā-Kiwa ki te whakatau i āna kokoraho takutai moana, rae ki te rae me te rōia matua o te kāwanatanga. Hei tā Ngāi Tāmanuhiri, kāre rātou i paku hiahia ki te haere ki te kōti, pakanga atu ai mō tōna mana ki ngā takutai moana. Heoi, he ai ki tētahi o ngā pakeke o te iwi, nō mai rānō tō rātou mana ki ō rātou takutai moana. Nō Ngāi Tāmanuhiri te mana ki ēnei whenua. Ko te moana, ko mātou. Ko mātou te moana. Tērā. Kāre rerekē tērā. Anei mātou e noho nei tā te moana, ko, ko mātou tēnei, ana te moana, ko te moana tēnā. Kei te hiahia tēnei iwi taha moana kei Muriwai ki te whakatau i ōna kokoraho moana, engari kāore rātou mō te haere ki te kōti. Tērā ētahi o te iwi e whakapono ana kua tau kē te mana ki roto i a rātou. Kei te mōhio mātou ngā taitara kei a mātou. He aha, he aha ake kia te, kia te kāwanatanga? Me he aha, me tuhi, whakamutu atu i konā. Ko Ngāti Porou tētehi atu o ngā iwi o Te Tai Rāwhiti kua tūtuki kē i a ia me te Karauna tētehi whakaaetanga. Mehemea ka tau te whakakāhore o te ture nei, ka ea te hīkoi i hīkoitia ai. Ka hoki anō tātou ki te kōkiri i ngā āhuatanga o mua kia mau tonu ki runga ki a tātou. Kei maua koe ngā niho. Ka noho pea ko tā Ngāti Porou hei tauira, hei whai mā Ngāi Tāmanuhiri. Ka hei rātou ki te kōrero ki te Karauna, Arā, Ngāi Tāmanuhiri, me ērā atu ki te kōrero o te Karauna, anei ō mātou whakaaro mō tā koutou pepa kua tukuna mai nei e koutou. Koinei te tuaono o ngā hui takutai moana a te kāwanatanga, ko te Minita i ngā Take Māori te manuhiri tuārangi. Mehemea ka tangohia te ture takutai moana, Ka whakahokia te mana ki te iwi i te tuatahi. Hei āpōpō ka tū te hui ki Te Matau-a-Māui, Roihana Nuri, Te Karere.